teman-teman bisa support ke event ini karena ini bukan menyangkut nama pribadi saya, maka saya tidak menonjol di event ini. Saya ngangkat adalah solonya. Nah, solonya karena kedekatan saya dengan Hotel London, nah, mereka menyarankan diadakan di Hotel London. Di Hotel London, skalanya nasional. Dan waktu saya komunikasikan ke beberapa teman saya, bahkan itu datang banyak sponsorship. Yang paling aman itu datang dari asuransi, dari Aliansia juga support, dari mobil, dari Mercedes-Benz juga support. Gitu. Bahkan dari teman-teman peternak, ada yang peternak lovebird, dari Pak Budi juga sumbang anakan, dari Mulai, Pak Andi Saputra juga sumbang anakan, dari Mataram sumbang juga anakan untuk ini, Anis Kembang. Jadi nanti kita door pressing semua anak-anak di hari tanggal 23, kita door pressing anak-anak. Jadi kita tidak ada door press dari kita, tapi kita sudah berikan hadiah langsung yang di door press itu semua anak-anak IO untuk penjurian saya serahkan ke Raja Wali. Di sini hadir Indonesia, dari Raja Wali Indonesia dari Jakarta, dia datang spesial untuk hari ini. Nah, IO untuk juri saya pakai itu, dan IO untuk acara kepanitiaan saya juga selain ke IO guru. Nanti dikelola sama teman-teman. Jadi saya nggak bentuk IO sendiri, saya udah pakai IO. Jadi saya seperti saya mau wedding gitu. Saya mau wedding, saya mau acara saya sukses, saya bayar untuk mereka IO ini semua di sukses. Dan sistem tiket kita sepakat tidak jual tiket di lapangan, tapi kita menggunakan computerized. Jadi tiket online. Dan itu bisa 1 kali 24 jam jika tidak termasuk akan menjadi gugur langsung otomatis. Dan harus minta nomor urut lagi. Karena cuma 1 lap dan diprediksi ini dari teman-teman luar kota, saya memang ada khawatir dengan teman-teman suku yang terbiasa bawa buku ke lapangan langsung beli tiket, yang tidak terbiasa dengan mentransfer tiket gitu. Tapi kalau zaman sekarang ya mau nggak mau ya, mau nggak mau gitu.